sana ibemana chatkraba matung phana kuina leirami wari saduna leiba natte mathanda kaada thonglon sinduna leikibadagi tholaktabani nongmaina kaplambagi makhong makut soklaba singdubo makhoigi marakda yawba layeng bahaiba singna yengi makhoigi punsi mahing aduna asigumba kayasi hanana tamduna amadi khulai watana thambana ngakningai amadi oirude nongwei marugi chaina na law khonglibado mairaba sunin phum tai asokpa singdu yenglamlaga boy robot ani punna wari sai boy di tokphom khangdri hauzik su tokphom khangdana famli thina sokpadi nate panfam chadana panba sibaya ba mafamda panba amata yaude adubu nomaina panbanina kharadi aduk chaina lerani boy sor mapi hontharai khangdri robot aikoina hauzik tawgadabasi karino aisu khangdre nang hayo karino aikoina tawgadabasibo robot su boy da yenglei ngahak munna yenglamlaga changsilaktuna boy gi nakta tapna phamtharai makeup ama tumin leiruraga taplapna pakhumpi chumni aibu sanana kalakkibani madu aina kaude adubu mana aibu kanbirakli haiduna so ma khaktada minungshi poktuna lebak se manghanbadi haunade maram asina aikoina tawgadabasi atai kesunate hanagum thabak khudingma makha chathasi tangai fadrabadi sana so aikoina wahai do hai baloidringe boy khanging yenglei boy na phana mak sana ibe mabu sauning lobaso ma maira bagi khallubada tophom khangandabani masimak na tapna khummi nangna makha ta gi honari bawado ai khangi robot phana mak yeknabani haiduna so sana boy khoina karam hatkani wahai do gi pakhum robot na pi gi honai thongjal dagi changak panupa aduna changsilaktuna khummi karigi yaruidoino yeknaba hatpada aikhoida yaruidobagi maram leifam thokpra nupa animak mairabada chapyungna yenglei mairabasu changsilaga anidugi mayoknabada thariba sofaduda phamthei magi haunaba makhong amana amada thoklon khatli sofadigi nakan nakanna leiriba ngaklo anida makhut anina nakan sandoktuna thamlaga wari makha samthei kaisu leitaba wari amana asuk kuina sagalakpa manglansi thugaiba yaroi aikhoigi laibak fabani yeknaba nakna leiramba sidagiri thabak khudingma mai pakpagi thajaba chama leire ngasi hayeng ikui kuidana Loktak ta leiber praja sing loina puthoknaba sillo adubu sahib singi nakongdadi aikoi punna Loktak ta leire haiba wasi oina yongnaba hotnagadabani magi thausadaba matawduda ngaklebaso makhoi anidu marai yetningludre masimakna robotna tapna hairai mi loina putholaga thamasi aduga pausi angres yongnaba sinbadi nangina thawni aikoina chatkadaba numitto makhoida sengna khangalamasi mafamduda aikoi loina leire haibasi makhoida thajahanba amasu changi mairaba makok tapna nomi yeknabada aswanba utpa yade aduga minungsisu utpa yade aikoina amuk hanna kanglada changsinkibaga makhoigi ahenba lanmi kaya maikai khudingmaktagi thomjilakani makhoina yoroktrunge cherakta hauzik kanglada leiriba sahibsing amatta khaktana hatpagi ayaba aikhoigi misingda piyu maral leitaba khulai paidaba nupi angangde angres oirabasu aikoi sokloisi si hairamlaga phu hawatkhre boy matha sana yenglei khongkap amani thangduna mairaba chapleplaga amu ansilei aduga nupa aniduda munni yenglaga hai nupi angang oirasu khulai paiduna leiramba jibo oirabadi karigumba makhal amattagi matangda aingondagi ayaba lauramdana midu loisinkhibada aigi maikaidagi ayetpa leite madugi ayabasu piri hairamlaga thokre mairaba robot boy animak yengnei yengnaba khaktani sordo amuktang hontharaga magi thokpa matha sanaduna leikre la loikraba Kuruksetragum nonglei loikraba Malemgum isyal kangkraba Imaigum phari loikraba Atiyagum isiksi imam mammi suklaba lambi aduda kanasu yauda kanasu tung inarakanu hairamlaga mathanda gari thodoragle yamni yangna mahusana mairaba gari kanna thogalli adubu ngasina amuki hena yangkhatna kana chattaba lambi duda yamni yangna thorai mangda kana leiri nakta kana chatli
Kanasu chatte umangni adubu chatlam bathok labasu mairabagi speed tapthararoi mitmang da kari shu ude wakhal da kari shu thokte lambi gi nak yetta horibo upal singna chap chap leptuna mairababu nungai tana yeng hawi fana sang na thodorakle magi farm house agi early 90s ki rock music ama yamna hongna thaduna suklaba umangdu da akan speed ta thorakle adubu ihang hanglaba mairabagi mitta kari shu thoktraba mairabagi wakhalbu mayek sanghalage matagum thoriba gari adugi mitmang da leiriba mingselda nonglik makup tapna tapna tasalagle hojik ta mairaba kanna thoramba gari du taptharaktuna break khangpha phai yangna chelamba gari duna lambi mayai da chaplem kibaga hauna tharamba music su matam loiraduna khanglep lepki hojik ta tarai nonglikna mingsel da tap tap tabagi khonjel asum kansilai nongliki khonjel tapna makhol hogatli windshield mathau tawhanduna pakliba nongliksin tapna haidok halli hanjin na get leiduna haidok labusu mingselda nonglik tarsilakba lepte mataudu mairaba starring to the makut ani paiduna munnang hagengi ningsinglei asigumna akan manongsu amada US da thokiba magi accident mitmangda urai manaw sakpa poire ningsinglei fake encounter da tamthina khatkiba magi lanmi kayado mathang ningsinglakpada tung ilai magi sana ibema ingaw sabi lairik heitabi ahing kaya yum amattada laiminna kiba makhutna kundo hoktuna punsigini wasakna kiba magi sana ibema ningsinglakpagi China na thawai adudi mai thakta olakle haithariba nongliksingi marakta urai mamon nok pasana ibemagi saktam starring da pairiba makhut hina chena paisile wakhal da uriba sana ibemagi saktam aduda munna yenglaga mairaba tapna soli karino nangna toromisibo wahaidu machimbaldagi thokibaga nung on kraba pirangdo mahi olaktuna khazai anida tapna chentharai mairaba amuksu khonjel nikna mathanda tapna haise sana yamung nang buhaladro ahi nang buhat pangamgadro wahai sikak hairamlaga mairaba matam kuina thingsilamba pirangi pal makhut mangna thugaiduna leptaba nongsugum haitharagle khonjel thokna kaple thazarubana nungshirubana mabu khakta khanduna magi asingma maithong yengludabana ngasidi machet taraba thazagi likli machet sing konduna mairaba khonjel thokna kaple wakhalda lona taksi soli karigino aina asu apang munupa oiramise karigino aina nangbu hozu phok thazarubase karigino aina nangbu yengludabase karigino aina nangbu hozu phok nungsiduna leirise karigino nangna igi thazababu nekhaiduna hundoklamba karigino sana karigino aina nangbu nungsirurise masigumba China ama mioi amattada fangdaba oisanu haiba wakhal amasu lai thazaruba kanana aikhoi thazaba adugi wangba lana chatkibada phanghoba China ado karigi amuk changdamnagani changdam mafam khangdaba maongda China aduna aikhoi kayat pumnamak China khakta ngairaba asiba magi dihe oihalli hanjin kaplabasu magi dama kaplabasu magi maikai amuk hanna yengdaba sina thazaba hatlamagi laman khumba sai adubu mairabagi lamandi karamna khumgadawriba supnatagi thamoi thogairamba nate magi punsibu sumanghannabu hotnarambani masigi khumlakpa laman sana ibema nabu okpa ngamkigadawribra machin lengkidre senu lembi magi ibema sanagi thazabagi wangmada magi khong thanggadawre mairaba hoindagi lona tahomba wari singda khangre madudi hayeng asi Manipur bamayon amada purakadaba numitni numito ibema sanaga loinana majorngi nakta leirami fana kuina wari toramlaga ibema sana hogatuna thokre ningthem kolub chatnabagidamak phaisawgi hek thokibaga kagi asaiba loishinnabu honaringe machi lengdana hiplambadagi main road tapna hogalai mataududa senu lembi tawrama mathau thadoklaga pakhana chensilai aduga thonglomda onsillaga lawi kana lege
Dadau kya la e Dadau saugat pangami Senugi matauda menjor tumin layu haibagum ingit ama pire Hagat pangamdrabasu gyan dilay kibani Wari pumna makhanglaba menjor na Senu lembida macha khaina amamam ta oina khangki Chenpham leitraba mikupsida senu lembina tamba pauna menjor Jackson na taki Maraksida mairabagi lalong senu lembina menjor da tammi Adubu hallusu karishu kumlamda itap tap na hairi Senu lembi Ay hagat pangamli haibasi Kana amatada khangan gano Sandok na taktrabasu senu lembi bhab tari Madudi menjor na sanay bimabu matway magtagi luna khanlabasu Mairabagi mayok da lepagi wakal adudi leitre Ahing adu senu lembi tumkide Magi ibima sanagi damak kaptuna lenki Adubo madumak na sanay ibimagi nagda chatuna Ningthem gilalong haidok padi ngamkide Mairabagi machi lengdraba nongmaina namliba adudagi masu machi lengde Sahab singdagi chentharakpa ikhengsinna mafamda ingangangle Mairabana yengna sana ibemagi mitludagi atan akham naidana pirangna maning tamli Kapliba maithong ado ubada nongmai pairiba makut ado tapna sitharagle Pangal thoktrabada Mairaba phamlambadagi phuk hawatuna lepi Manaktagi satkragani pakhatpana ibima sanasu tahata phuk hawatuna lepi Chumna leplaga yengi mangda lepliba mahakto Changsinduna konsiningle Chatkinu yampung khamningle Ailan kre hainingle Mathada changduna kapningle Adubo Ona tainabada mitki pi taithokduna makhopongna hairi Nastan haibadugidamak Pleasure is mine ningthem Adubo Nangna tekta kaidana leplabasidadi Aigi plan do phajabani hairabadi minambani Ingangang silaklaba mit aduna Sana ibemabu yenglamlaga Mairaba khongkap ani tapna thangzilai Pendabana yomlaba chaklaba thamoi aduna Mangda leplibi mahakpu pairiba nongmai aduna hanjan kaptuna hatlabaso apen mahaibadu leiraroi Adubu luribadi nongmai machi lengba ngamdaba khakta ngaire Tap napna changsilaklaga makhut oi aduna sana ibemagi khwangda tak konduna manakta khangchin chingsilai Nupi ado muktuna leithoknabu honai Adubu pangal yengnarurabadi nupa aduna chamada lising henkibana machi lengba ngamde Mana muktuna leiringe Mairaba Maru thokhanba heitraba nongmai matondo fat thangalaga Sana ibemagi khadangi hek thangnaba khaurigi saruk aduda yumkhattuna nammi Nungshibana ngawraba maithong aduda hugi mityengna yengduna itap tapna hairi Pung ahum bige Pung ahumgi manungda lemhoriba nanggi lan misingdu lamjingduna khasana thongda aibu unaba tholo Nang khulai paide Yekna boirasu khulai paidaba mida Mairabana khuthade Si hairiga masado khanglam lakthokre Makhutna kolamba sana ibemabu sahom amaga loinana khantha thadoklamlaga Mairaba mai leiduna hanna phau yenglamdana thongzil tamna thokhi Asigumba nungshi khangdaba Mairabagi khongthang adugi khongkap khoding Yening chongkhalakpada ngairiba sana ibemagi leikolda nekhaiduna chatkibagum Satkatlakpa leirang khudingma matik tektuna leimaida subchinduna kelhawi